nouveau disque au micro. Bonjour chers auditeurs. Nous inaugurons ce matin une nouvelle série de programmes. Nous nous efforcerons de présenter les disques les plus récents mis sur le marché. Pour ce qui est de la musique américaine, ce ne seront pas nécessairement de nouvelles chansons, puisqu'aucun enregistrement nouveau n'a été fait depuis le mois de janvier dernier. De très vieilles mélodies reviennent sur toutes les ondes, évoquant de vieux souvenirs chez les jeunes comme chez les moins jeunes. La musique sud-américaine et surtout la chansonnette française nous viendront de plus en plus nombreuses et variées. Nous nous ferons un plaisir de vous donner le plus de commentaires possible sur ces disques. C'est en quelque sorte un petit reportage ou encore un genre de description de ce que représente le disque que nous nous permettrons de soumettre à votre approbation. Voilà en quelques mots ce que sera cette émission, les nouveaux disques au micro. On parle souvent des gens pessimistes qui broient du noir, de ces querelleurs qui se fâchent au point de voir rouge, des émotifs dont la pâleur a une blancheur de farine. Mais les amoureux, éternellement, quand ils sont ensemble, voient la vie en rose. Mais pourquoi cette expression? C'est peut-être que le rose est une couleur facile à regarder, qui n'a rien de criard, une couleur douce, quoi. Mais comment se sent-on quand on voit la vie en rose? Édith Piaf, probablement la meilleure diseuse de France et de Navarre, comme le dirait Jean Sablon, saura mieux que moi vous faire comprendre et vous expliquer. Elle chante « La vie en rose ». Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche, voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours. Il y en a pour qui la culture physique est presque une idole. Je me demande si ces esclaves de l'exercice ont tort ou bien s'ils ont raison. Prenez les animaux par exemple. Dans les jardins zoologiques où ils sont enfermés et privés parfois d'espace où ils pourraient faire leurs ébats, les bêtes s'étendent paresseusement et dorment la plupart du temps. L'éléphant, qui ne se presse pas souvent et se meut plutôt lentement, vit de 150 à 200 ans. La tortue, la reine de la paresse, peut atteindre l'âge respectable, sinon enviable, de 200 à 300 ans. Le cygne parfois célèbre son 102e anniversaire de naissance. Par contre, cet éternel gambadeur qu'est le chien atteint rarement plus de 15 ans, l'écureuil 12 ans et la souris 3 ou 4 ans. Eh bien, nous de décider quoi faire. Mais un jour ou l'autre, la cloche sonne et il faut partir pour le grand voyage. Jean Clément nous rappelle ce qui se passe dans le monde entier. 3 cloches sonnent et toute une existence a passé. Jean Clément et les 3 cloches. Village au fond de la vallée, comme égaré, presque ignoré, voici dans la nuit étoilée qu'un nouveau-né nous est donné. Jean-François Nico, il se nomme, il est joufflu, tendre et rosé. À l'église, beau petit homme, demain tu seras baptisé. Une cloche sonne sonne. 2 jets de fumée comme des fils d'argent s'enlacent. 2 têtes se rapprochent. Des regards amoureux se croisent. Et les verres s'entrechoquent avec un son cristallin. Le barman de service,
Dick Langworth, qui sert un cocktail pour deux. En fouillant dans la vaste discothèque de CKAC ce matin, mes yeux se sont arrêtés sur un nom, Hutch. Je me suis mis à sourire et j'ai regardé du côté de Jean Forgette, notre discothécaire. Hutch est un chanteur nègre que Forgette et moi avons entendu à Londres pendant la guerre. Je me souviens de ses larges épaules et de ses dents blanches qui brillaient comme des perles sur le luisant décor de sa peau noire. Il portait l'habit et le pantalon rayés, à la mode londonienne. L'aristocratie anglaise l'avait adopté et il était devenu en quelque sorte son idole. Des dames très élégantes venaient l'applaudir au somptueux hôtel Savoy, dans des toilettes aussi coquettes que leur garde-robe du temps de guerre pouvait leur permettre. Je suis heureux de constater qu'il a enregistré en anglais ce chef-d'œuvre de Charles Trenet, traduit en plusieurs langues, La mer. Hutch chante The Sea. Sing on, murmuring sea, a song only for me. Over your dancing waves, romance will carry the song to my lover. Oh dear, treacherous sea that keeps my dear one from me. But on your surging tide, the surge of longing I L'un des pianistes les plus populaires de l'heure est sans contredit Frankie Carl. À la demande de plusieurs amis et connaissances, je me permets de vous faire entendre ce magicien du clavier. La pièce qu'il a choisie est un succès qui remonte à 1929 et que les orchestres les plus réputés, les solistes les plus en vue se plaisent encore à jouer, malgré son grand âge. Frankie Carl joue Ain't Misbehavin'. Je lisais dans une revue une phrase qui m'a frappé. C'est presque une loi dans la vie que lorsqu'une porte se ferme derrière nous, une autre s'ouvre à nos yeux. Mais le malheur, c'est que le plus souvent, nous regardons la porte fermée avec tant de regret et de chagrin que nous ne voyons pas la porte qui vient de s'ouvrir. C'est de la force du souvenir et du peu de confiance en l'avenir que nous vivons trop souvent. Mais les souvenirs sont parfois bien charmants. Souvenirs d'enfance, souvenirs d'amour déchus ou perdus. Jean Clément évoque le temps pittoresque où les vieux allumeurs de réverbères faisaient la tournée de leur quartier matin et soir pour éteindre et allumer les réverbères d'antan, disparus à jamais. Jean Clément chante « Il allumait les réverbères ».
solitaire, loin du monde. Parmi les couples célèbres du domaine artistique et musical, nous pourrions citer une longue liste de noms. Mais le couple qui m'a le plus frappé est celui formé de Lily Pons et d'André Kostelanetz. Ces deux grands artistes font partie de la plus haute aristocratie musicale. Il y a déjà quelques années, Lily Pons fut interviewée à CKAC par Henri Le Tondal, alors directeur musical et artistique et directeur des programmes du Poste de la Presse. Comme le nom de Kostelanetz est assez difficile à retenir pour un profane et encore moins facile à épeler, Lily Pons portait à son cou un lourd collier d'or qui éplait chaque lettre du nom de son célèbre époux. J'avais trouvé cette attention très délicate de la part de la grande artiste, qui faisait parade de la fierté qu'elle avait à porter le nom de l'élu de son cœur en lettres d'or. Si Lily Pons était ici, elle serait à même d'entendre André Kostelanetz dans sa merveilleuse interprétation de cette magnifique mélodie, Indian Summer. Il y a à peine quelques mois, une jeune fille, très jolie, se dirigea vers le nord des États-Unis, accompagnée de ses deux jeunes sœurs, Grace et Patty. Jane Pickens, de l'État de Georgie, venait de signer d'alléchants contrats avec des clubs de nuit de New York et de Chicago. Ce trio chantait sous le nom des Pickens Sisters. Cependant, c'est comme soliste que Jean se fit valoir. Sa voix devait la conduire jusqu'à la Philharmonie de New York et la Symphonie de Philadelphie. Jane Pickens a un faible pour la musique de George Gershwin, et voici l'enregistrement qu'elle a fait du succès The Man I Love. And when he comes my way, I'll do my best to make him stay. He'll look at me and smile, I'll understand, and in a little while he'll take my hand. And so it seems... Parfois dans la vie, un seul mot, une expression semblant banale, mièvre, peut être le début d'une idylle, d'un grand amour, de vie qui s'unissent à jamais. Dans le vaste répertoire des amoureux, il y a les mots « ma chérie » qui condensent parfois toute une série de sentiments qui bougent dans l'âme et qu'on extériorise en chantant. Et ces simples mots deviennent un thème sur lequel les amants improvisent. Luis Mariano chante « Ma chérie ». Ma chérie, mon amour, dans mes bras tu cueilleras les plus beaux jours. Dans mes bras tu trouveras dans le ciel bleu que ton cœur plein de bonheur sera joyeux.
voilà, mesdames et messieurs, qui termine notre première émission, Les Nouveaux Disques au micro. Nous vous reviendrons demain à 7h avec d'autres disques enregistrés pour vous plaire par les meilleurs ensembles. Ici Alain Gravel qui vous dit au revoir et à demain.